Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambaiyang barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkeda te berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya, nilai. Ina iyako meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban, syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku, nasa Nabitta. Syahru Ramadan, syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab, syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawat. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban ipegai salawat, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangeng iye, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatama ro paddoangeng. Okko ilalenna uleng Rajab, matu sampai Sya'ban, iyako ko pi Ramalang matu, nappa paja ibaca. Iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iyako iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai, "Allahumma anta rabbi." De nakkeda astaghfirullah. Makkedami, "Allahumma anta rabbi." Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Degaga Puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na je, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu." Jadi millau allinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak pessoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi. Okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu paddoangengnge makkeda to panritae, nigi-nigi mamalkangi namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkadami Puang Allah Ta'ala, "Ujamin, tamo ko surugaku." Apa iya tu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid iya memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna. Iya moro pakeanna napakewe, narekko pakeanna napake te mamusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung, itu tidak diganti. Cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Ya, tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ita na mate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada kue Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteangi memang ti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Biasanya mati syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengngi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na diparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkeda, "Okkono tu mate." Itu istilahnya ko to melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko matei anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedami haddesae, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng, "fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana, dena nirekeng. Ika makkiro. Pada idi he. Loki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppoki oto na to mate, mate syahidki. Majami to millau doang, makkeda mudah-mudahan okko ka ro matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Pekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Agana iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, ya narusak jenne, tausahakan majjenne. Jangan jauh dari wudu. Pak, itu jenne yang barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak, engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Makanya itu tau makanja, ko engka jenne, na de tu nakenna ya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campak-campak e. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasai suruki majjenne. Meki salai bola jenne ki. Iya. Nah, dari karawa misalengkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere mola wana, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Iya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makko lala matanna patasi. Takkita makko i magampang yala gaganna tu. Apa pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Isa mo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, Bismillahi tawakkaltu alallahi. Maneng kadobolo. Bismillahi jolo, nappa tawakkaltu, nappa kasi alallahi. Tasakamanya tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasa te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi palaleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu iya toro na pale yolo aja. Tania, iya lo jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata, degaga ilo ulleku. Makanya serahkan inappa ki jokka. Iya tu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Apa tu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ibaca narekko ciaki nakenna iyaro napacampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim," akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipu ki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mi ero to? Fatihah. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang apa tu? Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu huruf na mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubuki okko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ipaccanneri iyaro. Nappa okkoro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tassillakangngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringeng iyaro ribacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkainna, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Okoro doa ipatama. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya, pi aku baca anu mi, de' to nipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de' gaga ko suratul Fatihah, toki oko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de' nenreki pangai itu. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de' ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makanya gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada. Makkeda to panritae mamalkangeng iyaro, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onroang ero, istilahnya barang yang kita punya, de' ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa itaro, kanya ko kiselana yoki ko kertasa'e nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya, ko ninna wita werewa memang itu. De' to ninna wita darat ta. De' bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawanna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker ka, oh, macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete ini seng makan maja nangka huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Itu dipakai. Jadi, itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu.